Ndugu yangu mpendwa, na kuomba wakati maadui na marafiki zako wanapokuchekelea, wachekelee vile vile, kwa sababu hajui mipango Mungu wako aliyo nayo juu ya maisha yako. Mnaweza niona nikihangaika mkafikiria nimefika mwisho. Wakati nimefika mwisho ndio Mungu anachukulia kutoka pale. Mimi silii tena, sihangaiki tena, kwa sababu ninajua Mungu nilio naye wakati wowote ananitetea. Ninapomwita Mungu wangu ananitetea. Chunga sana usije ukahangaika, usije ukateseka, usije ukachomeka na moto usiojua mahali umewakishiwa, kwa sababu usinione mimi mnyonge. Ninaye Mungu aliye juu mbinguni anayenitetea. Wakati ninapolala, wakati ninapoamka, wakati ninapotembea, Mungu wangu ananitetea. Ndugu yangu, rafiki zangu, maadui zangu, wachawi na waganga, ninawaonya, msicheze na moto, msicheze na wateule wa Mungu, kwa sababu sisi